Te añáttu te dur gom no lara. Tuáñttu gom lar né? Ói bái, na, cúndor hotá hoór tui. Indiyar mazé ki gom laibo? Indiyar mazé uáne ri andolon foros, añárar decór mazé ocánti óiye. Allar hókum no bútore gele, añárattú hízorot óibar Allar hókum accíl. Hízorot Allaye goré, honíkkattú hono mone hoódde no. Í mojburi zindigi gorí dua. Tó keén goijjum, fuain hodún asé, nizor zan asé. Tó yíanolla bóli mojburani zindigi gorá forer uwa. Te eilla aró hotodin táitam bade kariya didi? Na, eilla bolte yían tó Allar átor hotá. Allattú kúza foribó. Táibolla tar mone no hoór. Táibolla mone hoó de yían honíkkattú no hoó. Nizor dec hoó de yían bóli manar dók. Nizor decór muhábbot zibáttu asé, manúic íbattú honómikká gom no lagibó. Zun kempór mazé báiyain asé yá, 3600 kemp hoór, 3600 kempór mazé asé yá, Rohingya maa boináin asé. Ére gomó asé, hórafó asé. Te héntu kessú Malaysia zargói, ikká zargói, kessú boddufi mori zargói, kessú ar zone hijab gorí mari félar. Inor hoóde ki hoóde, ei kidnap hoóde né? Kidnap. Aicca, kidnap hoóde, kidnap. Ó, ekká buzái dicce na. Kidnap. Kidnap gorí kessú mari félar. Te eén to tomar Rohingya adá ikká hotom ói zargói né? Mog bagi, Mog gondholiya hotom hotom gorí félaiyé. Te buzí to sailé, uçá ettún ba tui aró hotá hoiyó za. Foóila cúrur mazé añára duc de, ki hoón né? Allaye añáráre emtahánot félaiye foóila lomborot. Emtahán bolte sa. Hoto cúndor Arkan. Yá zoñl ín ziín dehóra. Yáttu aró hái fai zoñl. Yáttu aró hái fai mat. Yáttu aró cúndor cúndor goru sól. Ufisé goru dehón nuwa. Yáttu aró cúndor cúndor goru sól añáráttu accíl. Ín félai eká foijjé. Hók kam no goillé Allaye mok kam goráibo. Nizor dini mosjid modrasa asé, ínoré añára abad hozona goijjí de asé. Muazzin Allahu Akbar azan dile añára cúndor mosjid goli táki, gór goli táki. Ar gór gorilé cúndor hombol zafai táki, sit beri namati cíyan hoi. Jomat ola giyé hoilé, no hoi, no hoi, cíyan hoi, fuaindóre mana gorí. Añára keéngori dec faiyó? Sóiyi, sóiyi. Hé? Asóle sóiyi. Huzur sallallahu alaihi wasallam aijja Mokkattú Modina zaiyóre hotó mehénnot goijjé. Tó mama, 313 zon sáhaba loi, Ansari de Muhajirin loi. Añárar manúic cúdu no tó ham gorér bóli hoór, añáralla dec faibolla. Báina gollot no zaigói. Tui aijja hé mata gamai faradde dur no as. Nizor ham nizottú gorá foribó. Na, ham gorér hoddin óibo na. Nizottú, añára activist ókkol asé, kemfot mazé ítara gorér deri, Allaré koum. Zai fari em hon lager né? Incállah, incállah, ham heddin heddin. E dec añárar. Mok thethere zun asé, gundhol asé, ín eddin incállah tofat de borbad ói zaibo. Añí cóte cót báina, tuáñr dilor mazé kiyá no hoó zana, cóte cót Allar eddur biccác gorí de, Allaye añárar decót hámaha loi zaibo, incállah. Incállah, incállah. Mosjid, modrasa, zendilla añárar bad de koborostan, incállah añárar abar Allaye ki goríbo? Foóñsaibo ere. Óde óde dibo, incállah. Incállah. Yián tui manos né? Incállah, añí fakka mani. Acá gorí. Tóile bái, yián video zará saiyón, onora video wa, hono aziya funny video noó, hono ekkán mozak goijjí dile video noó, seriously añárar ekkán hosto buzáito saiyí de onorare. Zará kemon moza asó, onora bála asó, cúkkot asó, Allar hañsé dua goró. Añárar moto dece bidece Allar waste onora noiyó, kiyólla bidecót honó cánti nái. Honó cánti nái, maincé hoó de bidecót cánti asé, noó, ín bokwas, ínoré añí golot hotá hoói. Toi bái, yián video share gorí diba, bála lagilé uggúa like mari diba, ar hontí hontí saiyó de comment box or mazé onora hoi aiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.